paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay agaw kan tamangantan, tamabisina kaon. Ah, ha! Apay akilat asimang pet ka iti ibagak nga agaw ni Anteng. Dak di ta indayon di tarwarang kay. Hoy, anda ka di tarwar. Yup, mungkin na mangeg mo ti sao, agaw. Ay nagalisto ka. Siyempre ang kay. Mangandaitan ko naman. Ay, sapay saan ka na ilakam? Ha? Apay nga di dakin lakamang kay. Sapay mabisina ka. Ay, saan mo manin arabakan ta ka anakam, intay. Apay kumakasaan ana ilakam. Ha? Apay, makan mo amin tinluto. Ay, kwa. Kahati antay. Dungdunggunak ni antay. Iso adinak malipatan nga ilakam no aglutaw. Tinloto mamasida to yan. Intunok tay tilapia. Imbag lang nga isawsaw iti kamatis nga dabog goong na. Ay day, taman to yan. Intunaw, ama isawsaw, iti kamatay. Malatan nga rudan aggaw, tamangantan. Wait, ang mga nubabanglas pa'y lakit na intunaw. Apay ko maamabanglas. Kano ka at adaw ko launay, napudot pa'y laang. Apag isaw, ang nasabat ti bisingkaw. Adulaki diti ka nagkita. Kanayon matkit nga aduti kanam. Wala, takanayon na mangarot ang mabanaw. Didakay, skit ti sadot araway. Ay, imbag ta nasabat ka, kabadaw. Anya nga, ti pagimbagan na, ti panagsabat na. At tanangawis kanya, agpauraga kano iti baboy. Kaya't mau, tainta makiuraga. Ay, kaya't ko ah. Kakaiso na ngawan manin masida. Mabalin sa amot ti utang, dawan pa'y mo't kwarta. Mabalin? Basta saan ka no ang mapayag, kabadong? Kaano nga, apartin na ti babaw. Intun bigat. Ay, dagasindak nga ro din tumbigan. Asa ka na lang di bunang gaw, tatumulong ang agpartay, mulong. Apay nga asam tabunang mo paray. Nawis nak ni mulong paray. Kung kami kanong makiuragay ti karni ti babaw. Ha? Ay umayak man. Imbag day nga uraga, ta sigurado apresko ti karni. Ay, kaparte. Gaputa uta. Mga laki ti adaw, tatlo adda si Dani. Ay, mabalin ti utang. Kung ka daw, mabalain. Da. Imbag ta indagas ni mulong ng imbaga. Ay, imbag man ta imbagambot kanyak pare. Ay, kiuwan mo ta paray. Imbaga, kadagasin nak intong bigat. Kadagasin nak ang tumay. Tumulong ka nga agparte. Ay, wala paray. Isupay, no dated dapat tukaw. Intagaday, kabadaw. Ay, kapay nga urayay. Tagasinta ka na, di parinteng. Anya, kadwata ni Kapitan. Ay, kapay mas daw ka. Taka di parikot, no kadwatan ni parinteng. Ay, awan madkit di kabadaw. Ang saan nga ta akumuntra at taaramiden ta. Ha? Hanya ti kayat mo asawain. Kuha kumaha kabadong. Mangipuslit ta iti karne. Ha? Tatumulong tamot nga agparte. Hasino nga minayat agparte? Kasanaw nung matuktalan na nga mangipuslit ta. Jay amamo kabalo. Awan ti lalaki akabalay na. Iso asyak ti binagaan ng agparte. Ay, saan mo nga ngayon baga-adagaws? Tapno saan ko kung mga inawis ni parinteng? Kwarog, saan ka kading agpasada ita? Mapanakan tay. Awan plus ko kwarta kita. Imbag lang at day gatang iti masida. Ay, kanayon aparikot ti masida. Ti saan nga agagawa, ay awan sidaon na. Antay. Anya ka diti kayat yung agatang amasida. No adda mapasadaak. Ay uray anya ditan kwarog. Basta adda. Sa anak nga agpilpilay. No awan mapasadaak. Pasensyan Anya nga rud ngay. No awan, di awan. Sige. Agbati kayo nga rod manin dito'y balay, antay. Anya pa'y ngay no di kasta. Inton malpas ko ti trabaho. Mapanak di ta terse na amakimarites kadagiti kukumare. Napanan ka de dagiti asawa yaw kukumaray. Ni badung kaw, napan nakipartay tapno adda si Don May. Nay,
May sa ka di tinapananda pari badong kan inteng? Ay jak amu amaray. Tila ang imbaga ni badong kau kat mapan makipartay. Kastamot ni inteng. Mapan kanu makiuraga iti karnay. Nagkuyog da nga taa. Saan ko nakita tadda ngamin na panakitay. Ay uray syakmet. Adamot na panakitay. Sa dino nga ta tinapanda nakipartyan. Agpadan sa mo tinapananda. Ngam diyo amaw no sa dinaw. Wen siguro. Ang sa dino nga tang agpayso tinakipartyanda. Sana kumit kita ni Kapitan. Itaray ko ti ulo ti babaw. Ipan ko iti kasamakan tapag bingayan tantaw. Ay kadarasan nga ruda. Ipisok mo adagaws dito sa kaw. Kalpasan na. Ipan mo di kasamakan. Wen ka ba dong? Inton maalat ati karne nga utangin ta. Pumanaw tan ditaw. Kay kasanungan di parintay. Panawan tan. Anya pa'y ngay? Nukuyugan ta. Di makita ng ti ulo ti babaw. Anya nga tati rason tan no panawan ta. O di baga ta nga ipagarup ta nga imuna. Iso ang nag-awit ta na di ta ninuray. Wala. Kastan di pambarta ki di parintay. Ipuslit mo ti ulaw. Napanan ka di jiddo akaduam Kapitan. Jak nasiputan ading ka. At na nakakita. Nga impisok ka nun ni mulong ti ulo ti baboy. Iti sako, Kapitan. Pisok na itis ako. Ay sus, binayadan na ka di. Saan, Kapitan? Ay. Inlibas na ti ulo. Ay sana mabalinda ito'y ading ka. Kakasi ka lang arudan. Takawan da ka pailaan. Tulungan dakman nga rot, Kapitan. Masapul abayadan da ti ulo ti baboy. Agrama di impalistada a karne ti baboy. Ala, tulungan ka. Tapno mabayadan ti ulo ti baboy mau. Agyaman na, Kapitan. Pagbayad nga min ti anak ko, iti pagadalan da, ti paglakwak iti baboy. Pangidiritsuan tanga ti ulo ti baboy mo lang. Ije balayon aka ba daw? Ije ta naguduan ti ulo. Kaslatang dantan na ti mulong ang nagpartay. Guwin na. Naglaing ta talaga dumiskarte. Mayat sa adat ati agpartner Luad agparte. Maawahat akong ti kayat mo asaway. Ay kiwin na. Nuad damadamag mo ngagpartay. Umay naklaan nga yaman. Ni nga tagayam Kapitan. Nakaawid nga tan. Ay jak amo Amo na matidalan na nga gaway. Inton maminsan. Saan mo nga awisan? Tapno di na makita ti panangipuslit ta iti karne. Ay, di mo mangaming imbaga ang magipuslit ta. Tapno saan ko kuman nga inawis ni parinteng. Ita, amo mo. Awan ka di pa'y ni Kapitan, Maribanang. Awan pa'y matmare. Adda ka di imbagam ka ni inteng? Ay, malagip ko nga tagayam saan ko nga inpapirma kanwana. Umay da kano alang da di apapili sinton malam. Ay sumangput da siguro inton madamdama, mare. Ipalagip kuntukan kwa na. Mapanto ija barangay hall, apaman asumangpad. Agyabanak, mare. Ang mga no umay di tao ang mga la. Kat saan pa'y anapirmaan? Dandani da siguro itan. Nasayat mo. Tapno mapapirma akong di papilis, mare. Ginatang yu ka day ta si bubukal nga ulaw pa daw. Bingayan mi kanimulong day taoy. Kasano pagbingayan niya, katawan mo't kilwan dito'y balay. Aginom kami pay. Damdaman to na pagbingayan may. Dakkel mo't ababoy day to'y tadakkel ti ulo na. Ayun na. Dakpila talaga ababaw. Nagdagsan ko naman. Manungay nga tatibayad na. Apay pa kasi naram no mano ti bayad na. Di na magkulaang atadakkel nga may. Nakitam ka din o si Mangpet na pare ba daw? Day, kunak man no da kayo tinagkuyog. Nagkukuyog kami ang pinanawan daki dain. Pinanawan? Adda ka di kadwana? Apay pinanawan da ka? Kadwanan ni mulong. Nagpukaw da. Ngam ada nakakita nga intaray da ti ulo ti babaw. Anya? Intaray da ti ulo ti baboy? Tas tagaron. Nagreklamo jay balo nga aking baboy. Ta pagbayad ka no ti anak na iji pagadalan ti bayad ti baboy. Ay unay lakit din aya. Tatakawan da pa'y ti ulo ti baboy.
Inakbasit ije balay da pare badong. Bareng adada ije kanimulong. Mare, nakitam ka dinulim mabas da pari badong kan mulong. Saan mat, Maray? Apay ka, day. Imbaga ngamin ni Inteng nga intaray da kanu ti ulo ti baboy anapan da nakibingayan. Na. Apay kaya nga inaramid da ray ta. Mas daawak nga rod. Napanda nakibingay. Ang takawan da pa'y ti ulo ti baboy. Nagalaskat day ta nga aramay. Kababain. Ay talaga akababain, marikwanang. Kas dala di nakaramraman iti karnit baboy. Napan ka din ni Kapitan iji balay da kabadong, Maray. Wen, Mare. Napan na kinita, no adda pa lang ti ulo ti baboy, ija ayanda. Gumatangak man iti Ricardo, Maray. Nay, birbiro kan itay ni Kapitan da kabadong kan mulong, Maray. Adada ka din? Aywun, Maray. Addain sangput da nga ulo ti baboy. Ah, Isuman ti gatangak iti Ricardo. amom ka di at tinakaw da ti ulo ti baboy. Anya, tinakaw da ko na, Maray. Wun ka now, adda nakakita. Saan mo ka di nasabat ni Kapitan? Mapan ka no iji balayaw ta mapan nakitaan ti ulo ti baboy. Amangan no ijay sabali adalan tinagnaan na. Saan kumit nasabat ni Kapitan? Bayadan niyo. Taam mo ti akin baboy nga isuda tinangala iti ulo ti baboy. Sige nga rod, Maray. Sana kun agumatang iti Ricardo. Ibagakin ni Kapitan nga da ijay balay ti ulo ti babaw. Nakitak di tatawa sumungad ni Kapitan. Abangan lumakita na ti ulo ti baboy. Ay sus, ay aguray nga raw ti kabil ko iti dakila timba. Hmm. Ti kabil tayo ti sirok ti lamisahan. Darasaw. Kalupan ta, tapos di na makita. Ada ta. Adekan, uray umay. Awan ti makita na nga ulo ti babawi. Kaitan. Ay, umayak man. Ay, umundag ka lang, paray. Sana nakatrang ka dahi tari daw. Ay, imo na ka magayang, paray. Nagawit kami na, ididida ka makita. Kawan nga raw. Bayadan nyo ti ulo ti baboy. Paray, Anya, mulong. anya nga ulo, paray. Ulo. Ay, ada nakakita nga inalayo kanu ti ulaw. Ulo. Ay, ang mga ano dyan nang ibaga nga inalami ay, kahit iso tinangala, paray. Wow. Awan tinalami ay. Adakan dito'y balay, Kapitan. Ayun, Maray. Imbilin jakin baboy nga umay ko ibaga kada pare badong. Ken mulong. Bayadan da, tinalada nga ulaw. Rumbang abayadan da. Jak kayat ti agsida iti tinaktakaw. Hoy, tuyang. Sumamsampitaw ka. Awan ti inalami nga ulaw. Erwaryaw, tanakitak nga din sang putyo adwa. Anya. Mangibabain kayaw. Ha? Ay, di ka makalibak, Paray. Ay, Nakita gayam ni Marito yang ti ulo. Bayadan nyo, unusan. Umawagak iti Paray. ay, saan mo ta, paray? Saan mo nga wagan? Huwag bayadan, may. Ay, di yun ulitan ti agtakaw iti karni. Kababain to the people of the Philippines. Kasla di ka makaramraman iti karni, tagtakaw kayo pa'y. Ay, saan na maulit, paray? Ay, saan gaya mamailimay ti mading aramay? Kababain pa'y numaamuan da tinaramid mi, paray. Ay na, tatabadong. Uray kasano ti panangilamang mo iti buyok mo. Sungaw tulat na. Ala sigay. Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Yan iti direksyon. Virgie Puglay. Musika. Yan computer recording technician. Dante Martinez. Sound effects. Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Enteng, anawa man mat ni Kwarog.
Kanayon da nga kuyog ka ni pari badong amapan agbartag. Kanayon kumot abagbagaan. Di na to pa ikaskaso, ano as-asikaso na gitimulanan. Ay, nagpadaan da ka ni pari badong. Mabaybay anda timula da. Pati kanu jeraap da. Laklakayan da dya pari badong. Isungsung na di kwarog. Uray isungsung da no adda nakam na. Saan ko masumurot Di namot bagkaten nga isurot iti papanan na. Ay agnakam dadam, no ada madi nga ibunga ti aramida. Ay palagi pamlat tajay ka anakam. Nakulaapan sa ti panunot na. Ha! Ay, pag-aktuman, luumay dito. Nagalas tay suram. Adda ka numunson rin asumungan. Tulungan nakitday tamangan numadadaal timula ta. Ay, nakadamagan mo dito mudson rin. Apay, Diyos daya. Tambo dati mapaspasamak, iti masungat. Imbaga nga rod ti radyaw. Apay kumasaan ka mamatay. Ay, kung kunadalaing da jay. Tanod na may padamag da. Anya kun kunalaan. Tulungan nakitday. Ta ipagapas tan tipagay. Kun apitan tan dagiti daduma ang maapit anateng. Ay, tila pagtantanaga maya. Isuaba pagkatan, day suram, takanayon ka nga dandanag. Ay saus, saan ati panagdanag ko ti bimbakatak? No di kat gapo iti konsumisyon ko kan ka. Nye, apay nga may nga konsumisyon ka kanya kaya. Kakaiso na siya lang tinangayatin ka. Di ka man ba daw? Ay, numaisublik la kumatipasamak. Di ka kumapinagtatakkunan. Anya. Ay, si Mangpet kamit lang, si Kaabartak. Uy, sana bartag tinagan ka, Uncle ko kapitan. Naglawag ako arug-agwapo tinagan ka. Kwarog amam Martek, tinagan mo. Correct sound, Uncle. Correct sound. Chip, kwaraw. Tapisin ka. Chip, kunam dita. Saan mo abagay tayo mamartek ka? Ikatan ka tupay at chip tanun. Ay, saus, sadak kala po ka o ti kabildatan. No ikatin na ka chip tanun, Uncle. Awanan ti kas kanya katuraid kan kalay nga chip tanawd. Ay di nakpasikatan, da karbengak amang ikatkan ka. Ikatan na ka diya ka nakamanggay. Ay, saan mo ta? Agbaliw ka, tapno di ka ikatan. Asikaswam kit di dagiti mulam. Ken aramidem ti pagrebengam. Papanam, mausay. Inamang kapasin di pagay kaw. Tao may kanumot tay munson rinay. Ay, agpada kayo, kinituyang ka. Mamati kayo launay, di tayo magbagada, monson rin. Apay kumadi ka mamati ngay. Imbaga na nga raw. Inwaraga magtiradyaw. Apay, tanggal na kita ti ulay. Ta amuda, no agtudaw, no saan. Amuda nga raw. Apay bagada. Adda magpaysong ibagada kita ka anyos. Ay, salbag na kita ang mga ibagbaga. Amuda nga ibaga ti bagyaw. Ngam, apay nga rod adida ibaga, no asino tinangukod, iti kaldingkaw. Itatamit. Apay, amuda da kita. Ti panawin ti bagbagada. Saan tinangukod iti kalding mau? Kalukwang hindi na kita, Usay. Saan nakalukwan? Sige, inakaon. Sayang numabutan iti munson rin ti gapasek. Ipagapas ta ka din ti pagay ta, inteng. Ay una, magapas ko maamin sakbay nga umay ti munson rin. Sayang ti pagay, no saan magapas? Saan samot nga aggunggunay ni Kwarog? Kasanungay ti pagay na. Ay, napanan naman it aya. Ay, jak amo iti dayja aka anakam. Basta nagkuyog daken ni Badong. Sigurado ang mapandaag lemes iti arak. Inton na bartek da. Kas dala pinadanuman atukak. Umariwawa da. Laklakayan mo't dayja apari Badong. Masuron paikit din ni Marituyang kenkwana. Ay, asino mati saan amasuron nga, tikas dya klase ti tao.
Arag, mamati ka kaday, ti bagbagada ang monson ray na sumungad. Ha? Santata, no pimanaw ti ulap, awan to daw. No nayangain, awan to daw. Matarantada ki di amin na namang gapas ka na itipagay da. May mayat no matangkanan anaimbag ti pagay. Sa bayagapasan. Ay, wala. Agpada tagaya miti ka panunutan na. May mayat no matangkanan na nalaing tipagay. Sakbay ang magapas. Iso nga, uraya ka matangkanan dagiti pagay ikaw. Kastak, mate, kuwaraw. Nadagdagsin mo't lang tikilos na no natangkanan na nalaing. Kuray! Imay ka di itay libadong ko dito, maray. Nakita alimabas na adwa ka ni Kuaraw. Ay, makumikom dagiti tattao amang gaagapas ka dagiti pagay da. Dagijay mo't adwa, sa balay ti pakakumikumanda. Nagpadaan da, Maray. Nangagko ti kunada. Asaan ka no nga umay ti munson rin ditaw? Ha? Kasano kumati pan nakaamuda saan nga umay ditaon? Umalis ka no, wano mayangin. Ay, ikanakmankit di iti sardinas, Maray. Tadyak masangot aglutaw. Inakpay ngamin puro sentibunga dagiti mulamay. Di ka kumaikan ta ati dogan ti listaam. Ngamahay, maasyanak ngamin ken ka. Apay ngayon pag-apas yung tipagayaw, kat saan pa'y una anatangkanan ang kail? Apay di mo nanggag nga umayan ti monson rin. Imbag ti adda maapet, ngam ti malayos. San siguro adumanon day tamon sunrain? Naa, pag kunam asaan siguro? Siyempre, saan ka day? Ano makatudtudo dito'y ayan tayaw? Saan nagangain? May tayab diyang ulap. Kat sa balin ti pagtuduan na ang kail. Pilosopo? Ay, minton kwan, nakarma ka di tayo bagbaga. Ngem ti matagaganat, may sagmak. Naa, Pinagapasyokit dahin dagiti pagayaw, kat di pa'y unay natangkanan. Nalpas kayon samot ang naggapas, Maribanang. Aywan, Mare, nalpas matlaangan. Uray umay ti monson rin, awan pagdanagan may. Ay, sa balimot kinibadong ko. Ta ipapilit na asaan ka nung nga umay ti monson rin ditaw. Pagkunaan na saan nga umay. Diyak man amukan ko na, Mar. Masurunak, ngam awan mabalingkaw. Kasanon no umay jay monson rin. Sapay asidag ti karayan iti talon yaw. Ay, managlayo si jay. Un nga rod, Maray. Agin nasidag ti talon mi kadakwaraw. No umay dyan napigsa ato daw. Mapirdi lakit de dagiti pagay. Sapay kumaata pumudno ti kunada. Asaan ka nung nga umay dito'y titutaw. Bay, anya tikinan mo, pagapas mo kidin, di bagay mo nga dapay gangganos na paray. babalinan. Ha? Sayang nga may numay ginapigsa at tudo. Ahaw, mamatpati ka to, bay. Pugpugtuan da lang, ti pagpagada. Ani apugpugtuan mo't nga ipagpagam. Uray kitain tayaw, saan nga umay, titudo dito'y paray. Pagkunaan. Ay kit dito'y magbukod ko aradar ah. Napigsa, tiradar kaw. Naa, adamot ay radar mo. Ay kit ada ah. Ang saklain, di makakit kita. Ay, yung kakagapasan na. Agtinulong kayo kun ni Kwarog no isaw tagapasan nyo tapagay yun. Ay, urayin mo amatangkinan analay nga paray. Takkel taw, ti paglakon na eh. Nung ipabayom to day ta Eric Mao, adun to ti agbalin apagpag na. Taginapas yaw, asaan pa'y unay anatangkanan. Imbagla at adda. Ngam ti malayaws no may timonson rin. Anya, kata malayaws. Danag yun, aya. Sayang nga rin no malayaws. No, magapas nga dagang ganos na. Oray matumag ano ipabayaw. No malayaws. Agrosing tong tirek.
Sinayang nyo ti pagayaw. Ginapas yung kitay na saan pa yung una natangkanan. Jay latul-tul ti dawat at dagang ganos na jay. Natangkananin, aji murdong nan. No inuray yung kumamatangkanan amin, naging ka ititul-tul na. Diyawan ko mamatumag no may pabayaw. At adu pa'y titimbang na, no ilakom ti iray. Makamutan, pinalara na na. Apay di yung tagapasan di pagay yung adwa. Pare ba daw? Kan ni Juan haw. Ay, kapasin minto ito no anaya, ditangkin na paray. Why? Natagkanan to pa yun. Ay, sayang aday tanong malayos. Ay, sayang matiyad da ititil-til ti dawa. Nalagaan, titimbang na nung kilusay. Sabay planok nga ilako ti irik ka. Sa sukatak man ti tricycle ka. Ay, oray siyak pa da. Kumata ka, mamay, iti motor ka. Kuyog tanto ang mapan gumatangan niya, tatabataw. At tultulag kayo ang mapagkumatang iti motor. Di pala nagapas. Magnamnama kaya. Ay, kagpo na paray. Sapay nagmamayat ti dawa ti pagay ka. Ay, uray siya kang gail. Mayat mo ti dawa dagiti pagay ka. Agarpad, dagiti pagay may. Isungad, padada mayat ti dawa na. Ay, wala akong masabi. Bahala na kayo. Timpada white, nulit tagmaw. Umapapal sa amoy, itinating ka sa dawa ti pagay, takwarang. Saan mat siguro nga umapal? Mamati na lang unay itimpada magtiradyaw. Hindamang kidi uminaw. Kasapulan man ang tibagik ti gasolina kay. Gasolina unwarak. Ang damat gasolina ti motor ka, tata. Sa bali ti gasolina ti motor mau. Sa bali mo ti gasolina amasapol ka. Kanaliknaw, kanaingay. Ang darang iti balay. Ingka mangalay ti manok yung apulutanin ta. Ay, saan na ka makakamat iti manok ta naatap da. Ha? Naimbag kuma, noon nakaapon da. Tadya lamang tilem. Nagapwam manan ba daw? Agdiwar-diwar ka manan amagmagna. Ape aya apakasik naram. No diwar, ti pagnagnat. Madanaganak nga raw di jay pagay ta. Mangrugain nga agkuyom ti tangatang. Kasanaw no ibayakabak na tito daw. Ay kat ibayakaba na lang ah. Inton maibos tito daw. Aginit tumulang. Kasano nga ay taibagbagada amon sunrain. Anyamon son rin aya. Aginit tumulang ko na lang arudain. Itong bigat aginitain. Gano saan? Kasanaw ti pagay ta. Awan ton ati kanan ta. Di pa'y madanagan dagiti marabutit at saan ngagmulmula. Si Kantoki din, analawat rin na ipanta. Oray nalawa nga raw, numalayaw. Talaga anapig sa daytoy amon sunrain. Ay, kada pa yun unit idanom di tawaig. Ay, sigurado nga aduman ti mabsang ataltalog no kastoy. Imbaglakit din ata nakagapas tayon. Ay, una. Ay, malas ti saan ang nakagapas. Sigurado ang malayos ti igituwain. Ay, may san ni Kwarog asaan pa'y ang nakagapas. Eh, sulpag namin. Di magin inumpir, aramidin na. Anya nga tati aramidin na, no nalayos ti pagay da. Ay, anya pa'y ngay. Agdung-adung aw iti kapagayan da. Pag-agapasan da. Di da magdangdang ka. Anya nga itaba daw. Manungal dawal ngagtudto daw. Sigurado analayusan ni jay talaw. Ay, day tangarod kay tuyan. Sayang pa iti pagay. Ibagbagak ngamin itay. Ngam dinak dengdengkan. Ay, kunak ano sana matuloy day takong kunada amon son rin. Nagpadaan nyo lakin ni Kwarog a pinusupaw. Anya nga'y tinaganab yaw. Ay, sarding na kumamo basay. Tay na makitaan di pagay. Itapay tanalayusan sa mo ibaga nga'ing kakitaan. Baliktad at talaga ta utak mau. Ay, hawanin tayo kunak na igatang ko iti tricycle ka. Ay, nalayos mo tayo. Ay, wanya raw, sayang pa itinalawa kapagayan. Nalayos nga agpaisaw. Ay, saan na napakairanudan na nagtubo mo na mauprantirek. Ito na minsan. Patsi kung ti patigman iti radyaw. Ay, oray siyak mo da.
No, day baga ti rayaw. Saan ko na pilusupwan? Nagbabawi ang itan tata ba daw? Ay, maudi talaga ti babaway. Sayang nga talaga. Anya ngay ita, tatabadong ken kwarong. Nadadael dagiti pagayo. Patin nyo ngamin ti pakdaar iti radyo. Ala sigay! Digan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay at sagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 Kanda ito'y ng istasyon. Agyaman kami itingkal panagdagat. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Agtugtugaw kala ang matdita Inteng. Mapan ka agbalseg. Anyang agtugtugaw asasawam. Pudno mat. Itay pay lang nga obserbaran katap no amom. Nakatugaw ka dita nga umisam-isam. Sa kanto agtang-etang-ed. Una tag pampanunot. Kasta ti agpampanunot? Well, kasto itano agpanunot. Taan niya ti pampanunot? Pampanunot. No kasano dumuras ti barangay tayo. No kasano matulungan dagiti bumarangay. Oh. Kat, masapul nga umisam-isam ka? Nga uray ka la agtang-etang-ed? Win tapno nalaingak nga agpanunot. Antay, kanya ti raramidin niya ang kalijoy salas. Agpampanunot ka na? Ha? Agsala-sala matay. Ha? Agsalsala itan? Kat no umisam-isam lang itay. Ita, agsalan? Unantay, uray mapan mo kita ay. Ay, agmauyong sanday ta nga angkel mo, kwarog. Ay, nakapanunot akon. Kanya tinapanunot mo ang kain? Napanunot ko. Ipagturasan ti barangay tayo. Agsala-sala ka lang itay. Nakapanunot ka na dagaos. Mas dawak nga rin dito ibagay. Ano agsala? Naglaingak nga agpanuna. Ha? Kasta ka day? Ay, napadasam ka din tinagpanunot. Una, kanayo nakmat nga agpampanunot. Nga payadyak mat lamakas asawan. Kat. Nagingay ta. Jak paimot na panunot isumbat na. Padasam ti agsala. Kita. Mga nung makapanunot ka ito. Dagos. Kayat. Ibaga danto pa ingag mauyong account. Andat makunam kagawan. Mayat-matla ka diti na panunot ko. Mayat, Kapitan. Tapno dumuras da iti barangay tayo. Nasken ang mapasimento dagiti kalsada. Tapno sumrag ti komersyaw. Ay, katuan. Naglaing kan, Kapitan. Nang kopyaam nga iti dayta. Kopya ka dyan. Dakas na kopya-kopya. No saan mo akinopya? May salang di makunak. Nalaing ka, Kapitan. Agpanunot ang tupay. Wala, nalaing kagayam na agpanunot, Kapitan. Ako pa. Awan ti makunak. Talaga nalaing ka, Kapitan. Apay maray. Anya ti mapaspasamak dito'y barangay tayaw. Agdamag kapaylaang, kitkitaam lang arudan asimsimintun dan dagiti dalan tayaw. Mas daawak, no apay nga italaang nga aramitin nyo dayta. Isugayam tinapanunot ni Kapitan. Ni Kapitan, tinakapanunot iti dayta. Wan, Maray. Namatikan iti ibagbagaken ka analaeng ni Kapitan. Kano saan mo't analaeng iday? Kalimaing meten Kano pagrigatan ni Kapitan tiyag panunaw?
Idi dayta, ngam saan itan? Ni Kapitan itan ti kalaingan nga agpanunot. Ay, nasken amaamuan dayto ni Badungkaw. Idanon ko kenkwana. Say-saya atem ti agistorya. Amangan no adamanen nayon ken kurang nanti istorya kenkwana. Ngitar, aramidan na dayto akong pare kaya. Ay, Badong, ada istorya ken ka. Ay, sakbay nga gistorya ka. Kita ang pa ni kumpare ngayon tayo, ngiti balay ta. Apay aya. Basta kita Nay, agtay tayo mo't ni Kapitan. Apayan. mas daawak nga raw. Ito pa akit kita Denggam, tamay papankin ni Kapitan dayto istorya. Anya tayo. Ni Kapitan tinakapanunot nga ipasiminto dagito kalsada dito kabildatan. Ita na lang nga napanunot. Hindi pa'y kuma. Ang apay ngay ngarod ngagsala-sala ni Kapitan di tabalayda. Kapapanunot na daytan. Limo kay San ti tornilyo ti panunot na. Uy, anggain. Gusto na ita pa nagsala-salam dita. Bakit kita da kadagiti tattaaw? Ang mga no sa bali ti panunutan da. Oho, anya kumat panunutin da kay. Umay ka man, takadwa anak nga agsala. Ha? Tapno oras si kakit, makapanunot ka adagos. Kita man now. Tumalyaw amin a lumabas dita kalsada. Ha? Sumardeng kan nga agsalsalang kay. Agisplitak pa yaw. Inteng, anya man ang tinapanunot mo. Ado Uray kala nagsala-sala a binuybuya dagiti tattao. Sa anak amabain, ta napanunot ko anaskin atulungak, dagiti bumabangkag dito'y barangay tayaw. Ay kat nasaya at daytaan na panunot mo. Ta problema dagiti bumabangkag ti danom. Unbit, iso day tati sa runok a project. Tulungak ti grupo da paribadong. Ay nagmayatan daytaan na panunot mo, Inteng. Tainraman mo pa ni kumparim abadong. Ay, numero 1 at tulungak ata kumparit. Agsalakan. Agsalak samutin nga agpaiso, Inteng. Jakmet ngamin makapanunot. No anya ti si daan ta inton madamdama. Ay, sige. Agsala ka man. Mabiit ti agpanunot no agsala ka. Kumusta ka ba daw? Addan danom di irigasyon? Addan maray. Nagadaw ti danom na. Iso nga naragsak kami ang bumabangkag. Ni Kapitan, tinakapanunot iti dayta. Kapanunutan na gayam. Kanayon met nga iso ti para panunot kadagiti nasasaya at a programa a maipatungpal diti barangay. Iso gayam. Iso ano makitam nga agsala-sala iti balayda, bayam laeng. Teknik na dayta nga agpanunot. Anya? Awen, kasta ti style ni Kapitan nga agpanunot itan. Kita manjay katuday. Bulong na, tay pumay payapay. Sabong na butan, tay kubing Apay Mare, takiday. tauray kala at kanta-kanta kan agsala-sala di Twitter. Senan ni Mari Kuanang. Ay, Wen nga agpaiso, Marituyang. Anya aya tinaknakan mo't agsala-sala ka dita. ay kano kaya iyo akit danggayan dak nga agsala. Ay, pakpakawan. Mabainak nga agsala-sala dito malabsan dagiti tattao. Ay uray siya. Mabainak nga uray tersinak daytaw. Kasano asa anak anaragsak ko kumaray. Nagadaw ti kwartamikin ni badung ko ita. Aya, isumot la nakaragragsak ka Apay anagado ti ko na makwartam. Kano nagado tinaapit mi abo nga tinatinbay. Diyo amo aya dayta. Wen malagip kon. Ado tinaapit yo, ta sinulbar ni Kapitan je problema yo iti padanom. Kasta tinapasamak. Wen maribanang, dayta tipod na. Ay kat uray syakmut ano ado ti kwartak. Agsala ken agkantak met aga po iti ragsak kaw. Ay, may salaang timakunak iti dayta. Tangay adu ti kwarta, Marituyang. Ilibre na kami nga ruden iti merienda kan ni Mari Kuanang.
Ay, rumbang laang day ta, Marituyang. Saan ka pumanaw dito'y tersinak? No saan na kami nga ilibre ka ni Maribanang? Ay, day talaga yam. O sigay, mangala kayon iti kayatyaw, tasyak tiyag bayan. Napundaw, dagito yung bulsak, iti kwarta. Apay ang napunaw, imbulsam samot amin ng di kwartata. Ay, di kwartak lang, timbulsak. Apay kumapakibiya nga, di kwartam ngay. Apay nga imbulsam amin na kwartam. Anya nga apay, ay agpailiak kita. Tanya ti aramida mi ilay. Anya pa'y kumangay, mapan ko gastusin da ito ado a kwartak ah. Anya, mapan mo gastusan? Ay kat an-anwag kumangay, no jak gastusin. Di nakipagpadaking ka, ngay duldulin mo lakad, di kwartam. Nga ngay tararamidam ko araw. Magandara mo na da ito tricycle mo. Nagulay ka mo't atataba daw. Mga lakpay mo't itigwilok Anya abuelo asasawag. Itulog na kaw, di ilay, tanay. Kaya't ko nagastusin da ito ado a kwarta. Slagap apura ka. Ay talagang agap upura ka. Iso adarasan. Pandara mo, da ito tricycle mo. Tanay, agluplupias, da ito'y bulsa ito kwarta. Mapantang arutang. Nakita ka diti tersena ni Marikwanang, Marituyang. Isong ensardeng ko kailang ti panagkaraid ko iti arubayan me. Kat inmayak adagos ditoy. Amuklatan, Maribanang, nga umay ka agpalibre ka ni Marituyang. Ay, naglaing kan anang pugto, Marikwanang. Kat agpalibre akmot nga rudin ak ni Marituyang. Ay na, nagmayat ti agpalibrian niya, Marikwanang. Wan, ay nga maguray ka. Ay, abay nga. Agliblib-bimot na ni Marituyang. Ay, wan. Apay maray, agan anukan na Agsangit samot ton. ay Marituyang. Hindi na o di ang nagkikita tayo. Uray ka la agsala-sala ken agkanta-kanta. Apay nga itakat agsangit kan samot kan. Ay di mo ibagbaga, Mari. Ang mga no ipaypaysuna. Ay, talaga nga sangit account ko, kumaray. Una kun kay. Anya aya ti problema, Mari. Ay, problema kita ni Badong Kaw. Ape a problema. Kano ipaspasikat mo nga do ti kwartayaw. Ay, kanayon mo tan ijay sugalan. Anya. Kan adda mangidandanon kanya, ngadda kano pa'y babae na tagailay. Problema day ta talaga. Ay, sayang pinagrigatan nyo ang kwarta. Nubus-busin na kadagiti awan ka uskan na abanag. Ayan niya ngay karamida ko, kumaray. Anya ngay nga, dati may balakad ka. Kasanutan ay amatulungan ni Marituyang, Marikwanang. Ay, tulungan dakmatan na. Insukat na kamne Badong Kaw. Dahil ita tinadagsan aparikot ni Marituyang, intay. Nakabirok ni Badong na itipangisukatan na kunikwana. Ay, kadagsin na parikot data. Pagpapatulong na ka. Anya ngayon na kati maitulong ko kunikwana. Ay, tulungan tayo ani Marituyang. Awan nga ron mapanunot ko, mabalin ko maitulong kunikwana. Bayam ta siyak panunaw. Sige, tasikamot ti kapitan. Rumbang lang asikat ti agpanunot. Hops! Ananday. Apay akong lahat at imakder ka. Agsalak! Tapno makapanunutak analaeng. Di ka lang mabain. Dito pa'y makitkita dagiti tattao ti pagsalaam. Ladingi tayo, tataba daw. Ngamusan ka na kaya't nga itulo di jay ilay. Nay, apay asan ngay. Agbayad ak mada. Ado pa ti kwarta di tao, ikwaraw. Masya na kininana tuyang. Pampanawam latan ni jay balayaw. Mano ti kayat mo nga ibayad ko king kaya. Ibagamag. Nagawid ka kitin ni jay balayaw. Takadwa ni nana tuyang.
Kaya no nagbanglaw kin nagpinta si kadidit ko dita ilay. Mamuan ni nanatuyang dayta, jaklam maun. Ay no di na kaya't nga itulod. Mangkita lang nga, hindi ti sabali at tricycle. Ay, kasyamot ni nanatuyang. Maasyan kay ti kasya bakitan? Di pa'y agdigdigas. Kwaraw, agdadans manin ni Kapitan dita balayda. Bay amlat ta. Kastanan wag pampanunaw. Pampanunutan na nga main. No kasano masulbar ti problemam kinitataba daw. Kasta aya. Kaslagbal akit kitaam. Nga makapanunot to dayta iti solusyon. Ay, jak panunutan ngagbala ni Kapitan. Amok ama nagtulong itipada na atao, kwaraw. Kita amaw, nagsardingain. Ha? Na, anya nga iti kayat na asawon dayta, kwaraw. Kaya't nasawain, nakapanunutan iti solusyon iti parikot mau. Aya, ay, nagmayatan. Sigay, tamapanak to agtingkyaw kin ni Kapitan. Nay, kapay ngay paray, sumabat-sabat ka mo ilatan. No sa dino ti papanak, isumot ti papanam. Ay agsarita ta. Anya ko matipagsaritaan ta paray. Luklukwam ka mo ni Marituyang. Ha? Ada ka no chicks mo ije ilay. At ayamay, awan paray. Ay, makisugsugal pa'y ka no ti aramidam. Nagkunamo day ta. Patpatsyan mo na kita nga gitandanan. Ay, sardeng mo aluklukwan ni Marituyang. Saan ko aluklukwan ni tuyang ko paray? No di mo isardeng, ipabalod ka. Ay saan mo ta? Apay ko mga ipabalod na ngay paray. Ipaturay ko, di malungsot ka di pagbaludan. Ay paray. Ay, di kabut-but ngin paray. Ha? Talaga nga aramidan. Apay tuyang, impulong na kiniparin day. Jak tupay nakasarsarita ni Kapitan. Nagsabat kami dita kalsada. Kuna nang ipabalod na kanaw. Ay, kunada dayta kan ka. Nay, apay naragsak ka ngay. Siyempre, at dagayang babaeng agsugal kapay. Di maibalod kan. Pulos asaan ka mapanbisitaan iyay pagbaludan. Iso ngagbalbaliw kan badaw. Enteng, awan samot ti pampanunutam ita. Ay, pag inanainak nga agpanunot mo't Ay, awan kwarta. Iso anas ka nga agpanunot ka, no kasano ang maadaan ta iti kwarta. Anya, awan kwarta ta? Wen, awan ti maigatang iti bagas kan si daan. Ay, isikamutin ti agpanunot. Nay, apay ngay asyak. Siyaklatan ti kanayon nga agpanunot. Ay, nauman ti panunot ko. Apay, idi pakasaknan ti barangay kan dagiti bumarangay. Kasta launay ti panagpanunot mo. Ita tapakasaknan ta. Di mon kabailan ti agpanunot. Ay, nagado apinan panunot ka. Iso asikamat ti sumublat nga agpanunot. Ay, anya ngay ti aramidak. Ay, nagrigat ti agpanunot. Ay na, mapilitan aksamot nga agsala. Tapno makapagpanunot akmat, anaimbag. Ay, nanabanang. Tulado mo ti diskarte ni Kapitan. Good job kamat ita, Kapitan. Tanalaing kang agpanunot para iti barangay yo. Ala, sigay!